una wey dey, we dey get messages from those of una wey dey for Italy, Canada and the rest of them, Germany and the rest part. Abeg, in case you get question wey you wan ask Iheanyi because of say you no dey too hear the output audio, wetin go happen be say as Pastor Iheanyi dey talk in email, like even another thing, Twitter handle, you go see am on top TV. Then make you send am message for Twitter at Iheanyi, ask am the question, then he go reply you. Yeah. Then if na wetin go carry us come back next week Friday, come talk about, we go come back talk about am. But we will hand over still to Pastor Iheanyi, still on top matter wey concern wives and mother-in-laws. Okay, so before we go break, we talk say na the man, na the husband job to give the wife ground rules as per the family where they come from. Now, if na family where be firstborn, and na this part of the world where we dey, the responsibility on the firstborn male, they completely different. E be like say everything for the family na on top go the guy just head, dey on top him head. So any other thing wey go take him time, dem go think say na distraction. Meanwhile, him don find happiness say him marry o. The family go come interpret am as distraction and e don change. And they come dey blame the woman. Yes, na the woman they go say na the woman don dey say him be dey try. Say before now everybody dey sort every 3 months. Say now don dey do am every 6 months. Say na because of this woman. So now how to help that kind of situation? The man himself go help the family understand say as wife don come, game go change small. So e go involve the woman in the process. I don hear people talk say the wife no need to know. Wow. Where wetin in dey sort in family, you know, and wetin you dey do. I understand. I don reason am. I understand your point. Your point be say maybe people dey talk say woman no suppose. Some men believe say wife no suppose know everything wey you get. You know, I don hear am before. But you see, wetin you dey do be say you dey put that woman in harm's way, because the day wey you no go fit do, no be even because of the woman, but because you no hold, dem go put am on top her head. Because the only reason why you dey do am before na because of her. So as she don enter picture now and then you no come fit do again, dem go just assume say him don involve you, him don involve the girl, and the woman now don knock the job. So the easiest way to deal with this na to involve the wife, tell am from beginning say every month we dey send mommy so so amount. So so amount. If she come bring up say, but my own mommy and daddy dey alive, e mean say that 20K na go 50 am into two. This one take 10K, this one take 10K. Because you no fit kill yourself pass that one. But na the man job to say now another family don dey this setup, even if dem no need the money, make we offer am, make dem say we know dem no need am. But no just assume say because her family hold, so dem no need the money. Yes, you know. Wow. E mean say you no be good son. Wow. You never even train, because the only reason why you dey even help your mama sew na because dem no hold. So na by, no, okay. Man no say whether na by force, but make I ask am like that. Yes. You marry into family. Whether dem get the money, abi dem no get the money. Whether dem need the money, abi dem no need the money. You gats send something give them. No, no be, e no dey compulsory, but na just e be like servicing insurance policy. Oh. You know, once in a while, even if you say the papa hold, once in a while, na to just do 5, 5, 10, 10K recharge. No be something wey fit touch or something wey fit say I no want. Wey fit use. Yes, you go just involve am. The thing don dey on top im phone. Just when you come house, you load im phone, 10K units, leave am for am. You know, after send am text, say, "Daddy, you know, just, you know, I just think maybe the least I can do is to make sure." Or even if you're a very busy man, or even if na you to load the phone for yourself, then do transfer. That one, e no fit. Yes, you no fit now say, "I no want. Na no too hold, why na dey?" You know, so once you do am, when you come talk say, maybe after you do that one, e send una car. He don tell, he dey try tell you say, "I no need your money." You sef go come tell am say, "This thing now, na every month I go dey do am. If you like, no use am. But I just wan make you know say I understand how this thing dey go." How e suppose be. Yes, that this is how e suppose be. Because if you no deal with am like that, e go come be like say you don even put eye. You know the thing about marriage be say people no dey too, human nature dey very selfish. Almost 90% of accidents, headlong accidents, driver dey survive. Because last minute, e dey turn the car to protect himself. And even if na him babe dey there, and no be say be bad person, na just human nature. Human nature just dey selfish. So if you no plan am, put involve her family. Wetin you go create, you say you go even cause trouble for your own small family. Because every time wey dem dey see alert, every sleep wey dey everywhere, na your brothers, na your mama, na your. So she go just dey look, say, ah, Me, I no get family. You know, guy, you know, try for me too now. So na why you got to involve the girl. Two of them talk. Two of them talk well. Then begin disburse funds if na first son. Our phone numbers go dey on top your TV. Make you begin call us. Make we know what you get to talk. Questions wey you get to ask Pastor Iyayi. Begin call us. Our phone numbers go dey on top TV now. Make you begin call us. So, Pastor, continue. Okay, so if na family where na all girls and only boy, Hey. The matter dey even tricky because All girls, abi? Yes, it may be na three girls, one boy, or two girls, one boy. How to come deal with the mother-in-law of that one? Yes, you know, so if you marry am, if na person wey don dey house all in life, all in life, the competition, I no wan call am competition, but the issue go pass only say you be mama or you be wife. Food go enter, taste of food go enter, temperature of water wey dey take bath go enter. Okay, if I no understand, if the guy na don dey for house all in life, and na all in life na sisters and mama don take care of am. Oh, when he no dey cook. Yeah, he no dey even do anything. So when you come, the basis for comparison go different because they go talk say when you serve food and mama come, they say you no fit dice this yam for am. I say, ah, why you give am the full round yam? You no fit cut am for am. Why you make e dey work again? Don work for morning, come back, make e dey work again to chop. Una go think say this thing no matter. When you hear where this thing dey cause gbege, say so you no fit open the moi moi for am. You no be him wife, you no fit open this moi moi for am. Call him sisters, ask how we dey give am food. Call him sisters. And now, if that man no put him foot down, ultimately, make I dey talk, ultimately, na the man get to protect the woman. Na him suppose give am the card wey him go take play. So if dem bring the food out and dem wan talk, they say, "Mommy, oh, because I no talk that time, so I no fit open moi moi by myself." So wetin you do when you talk that kind thing? You go let mama know say even then you bin wan open moi moi, but because na the way she dey always mark you, so now you don see woman wey respect your manhood and wey dey give you opportunity to fight for yourself. So you go say, "Leave am for me, na so I like am." Hey, hello, who dey on the line? Good evening, Paul. Yes, my name na Paul. I come from Abuja. Yeah, Okay. Paul, how you Hello dey? now. Wetin be your question? I dey fine o. Abeg, I bin wan ask one question. Okay. I be first son for my family. Okay. Hello? Yeah, we dey hear you. We dey hear I be first son for my family. And e come get one girl wey say I bin dey date before. But based on say the girl come from, na from Edo State, Edo State o, but based on say e come from one tribe, like, and man. Hello? Hear me? Your line dey break one kind. But dey talk. Dey talk. Hello? I say, Edo. Hi. We wan hear this your question, oh. We no dey hear you, We no dey hear you. Paul, abeg call us back. Your line dey break. We no dey hear wetin. No vex. Abeg, no vex. Call us back. We go try call us. Samson from Benin, good evening. Yeah, good evening, oh. How you dey, my brother? Good evening. Yeah. Which question you get to ask this evening? I just want to greet Easy Beat. Easy Beat, what's up now? Yeah, yes, boss. Good evening, Ojai, brother. Afa. Samson, thank you very much. Good evening, oh. We don greet Easy Beat, abi? Yes, oh. Oh, yeah, thank you, Samson. Bye bye. Greet family people for us, oh. Hey. Okay. Thank you. Over to you, thank you. Good night. Easy. Over to you, Easy, you be first born or first son or last son? Actually, the only son. Ah, all right. So you see that the matter not too far. The matter follow us this studio here, sir. And we dey go, e dey here. So make we, okay, make we no use Easy Beat as case study. No say never marry, na pre, pre-marry. So this information good for am. So only son. How many sisters you get? Sorry, before you continue, Pastor. Blessing from Enugu, good evening. How many sisters? Yeah, good evening. How you dey, my sister? I'm fine. In fact, I love Pastor Ian. In fact, the message is just directed to what I'm facing in my family. Wow. Yeah. Wow. In fact, he just addressed an issue now. I know my husband is listening, and I told him, I hope you heard what Pastor Iyanyi said. Can I get Pastor Iyanyi number? You dey on top Twitter? Down. My phone is down. I don't know if I can use my normal phone to call him. There are a lot of questions I really need to address in my family. And even my husband even said that we should try to call him, maybe address, maybe he can help us address some issues. Email. Blessing, Blessing, you dey on top Twitter? Email. Hello? You dey Twitter? You dey Twitter? Hello? Blessing, you dey hear? You hold pen? Yeah. I'm hearing you now. You get pen? Make you collect him email address. Collect the email address. Okay, okay. Yes, yes. You don collect biro? Let me get a biro. Ngwanu, get a big. You get to get it. Big, big. Yeah. Ejiogu Iheanyi. Okay. Ejiogu. Ejiogu. E J I O G U. E J I E J I O for orange, G for girl, U for umbrella. U for umbrella. Ejiogu Iheanyi. I H E A N Y I. Come again, no. Iheanyi. Ejiogu Iheanyi. You dey see the name for TV, abi? Okay. E J O. See the name on top of the screen. The name dey on top your TV right now. Iheanyi, abi? EjioguIheanyi@yahoo.com. Okay. Ejiogu, E J I O G U, Iheanyi@yahoo.com. Okay. Just send me mail, then I go fit give you office line where you go fit call, then we go talk. Exactly. Okay. Okay. All right. Thank you, Blessing. Very much. Yeah. Yeah, you receive my From Zamfara, Ramatu from Zamfara. Good evening. Good evening. Well done, una well done. No, Thank you, Ramatu. Which, we dey fine. Which question you get to ask Pastor? My own question be say sometimes you know they get problem with your mother-in-law. Exactly. But the one wey be say dem be two for family, the stepmother, you can't get problem with the stepmother. Which one? How you go take that? Okay, say the mother-in-law still dey alive, or the mother-in-law don die, then na the stepmother. No, the mother-in-law dey alive. Oh, okay. Her co-wife dey alive, but you can't dey get problem instead with the stepmother. Okay. Question before you hang up. Question. Question. Yeah. Wetin be the relationship between the man and the stepmother? Say dem dey close. Then before he marry you, maybe he dey dash them things, but maybe the mother come frown at this thing because of the woman habit. So as he come marry, he come marry, he go think say whether na the wife. Woman don cut him flow. But you no get problem with the mother-in-law. Na the stepmother now. The stepmother now. So how you go do with that kind one? Okay, so say for the woman perspective or for the man perspective, there we dey talk now. Even the man or the woman. Okay, all right. The stepmother too. All right, Ramatu, thank you. We go answer you now. Okay. Okay. Right. Well, stepmother, both of them dey house. So maybe like the man, papa get two wives. Two wives. Me sef, I no even too understand the question. Yeah. The man papa get two wives. Wives, yeah. So he dey try for maybe like the first son. When he marry, how to deal with those kind of people? Na to give them, na to do due process. Okay. When you marry, carry the girl. Yes. Come the family house. Yes. Greet everybody well. Maybe one major one, maybe one dress wey she like, one watch, or make the girl be the one wey go give am. Say, "Mama, thank you for releasing this boy to me." Say, "God bless you for me. As soon I bring am up, I no even know it. No work. As I see this man like this, una don finish work for me. This thing, see, no get, I don't get problem again. Auntie, just hold this one. Eh? This na my number. Make we dey talk. Eh? If you know any how we take be, just see me here. You go push the boy, come on, make it outside. Involve the woman well, hug am. Then when you enter, say, "Wetin I talk? Leave am for us. Two of us don talk." You know. Antonia, good evening from Benin. When una go so. Hey, Oga Nedu. Hey, Antonia, how you dey? I dey fine. Which question you get to ask, Pastor? Na easy, babe. Every wetin dey happen for family, Oga Nedu, is too much o. Yeah, thank you. Wetin woman dey face for husband house is too much. How many vessels I talk? My sister, na so we dey see am. We women, na so we dey see am o. I dey gbadun it, I dey gbadun it this well well. Thank you very much, Madam Antonia. Thank you. May God help us o, for our God go help God go help us, we women o. God go help us o. Thank you. Help us. We don't know what to do o. Amen o, na im make Pastor Iheanyi dey here so that everybody go understand. Do things the right way. Thank you very much, Antonia. Good night. God will bless you. Amen o. Amen o. Amen o. Thank you. Good night, Antonia. Continue, Pastor. Women, you say women dey suffer. We women. I confuse when they do say we women, but it's okay. So that hair, as we dey talk, you go involve am well, you know. So send am as una go so, you go send am text say, "It was so nice seeing you. You are just a warm person." Then na the same thing wey you do for the mother-in-law, you dey do am for the stepmother. So that the stepmother no go feel say, they don comot am for setting. So, you know, just involve am. Like, once you go, like I said, e don tey wey you meet person wey be like this. I say, "God bless your heart. As you release this boy for me, I no go ever forget you." Just go. As you do am so, sometimes na just to call. Na him be the way him dey miss now. Na just say maybe he no get first son. Paul wey get question don dey call back. Paul, good evening. Good evening. Good evening. Sorry, talk. Your phone line. Ask your question now. Okay, I say I be first son. Okay. Eh? I be dey date one girl. Girl na from another tribe, but same Edo State. Okay. Okay. But this was the kind thing that I come down to my parents. They come talk say from that tribe, I no fit marry. This is the first one. I no fit marry from there. So the kind thing happen for the family before. Okay. So I don't know how the girl come understand. Girl come dey return back, return back. When we talk, dey talk, dey talk, but later we still meet dey talk. But the love is just there. I will say I go. All right. Okay. Thank you. Thank you, Paul. So, okay, so the issue be say the parents feel no say want to make him marry from that tribe. Well, the only way to convince your parents or your family na to just show them say the person no be like that, and then you sef gats to fight for the girl, because if you talk say, "Well, my parents don talk," or maybe something happened for one generation since. Yes, we don happen somewhere. Yeah, you know, so you need to help them see am in a different light. Maybe when something dey happen for villa, make she just come. She no follow you. See, all these things na strategy. She fit no even follow you bunk. She go just come, dey one guest house. Dey come house for morning, follow do everything. Say, "No, no problem." Say, "I understand." Say, "I just, him tell me say na dey do family some, so you just come make you help." Evening time, you go work. I say, "Where the girl?" Say, "Him don go back guest house." Say, What if the mother still dey do? Wait now. All I dey talk say na all na strategy. You know, all those things na telltale signs to show say the girl sef understand say they never fully accept am. Accept am. But is matured enough to still say, "Because they no accept me, no mean say I no go try for the man wey I love." And you go comot am for harm's way, because if you follow am come for her, na there, na there they go just dey wahala talk. Dey more, they go come dey talk more. So you no get family. Now you come bunk with man for, you know, all those things. No give people ammunition. Ammunition to take the You know, so he dey, no, say no, him dey guest house. He just come, say make him just help. So when he don go back, say tomorrow he go come again. Then weekend she go go back. So she just, you know, Na wow. This your girl. Make e come around o, make we talk well. Anyway, make we take Do. Do from Makurdi. Good evening. Good evening. How you dey, Do? You don cook finish? Do, no, Hello? Yeah, we dey hear you. Good evening. Good evening. E don tey, we don tey, we no dey get light, we no dey see una again. Okay, light dey today. Light dey today. We don on chair today, quick. Before we go on chair, una dey close. Oh yeah, ask question wey you wan ask. Okay, my question is say, if your husband dey praise babe too much, you as wife, wetin you go fit do? If your husband dey wetin? Wait, wait. If your husband dey wetin? Friend get too much. Friend get. If your husband dey friend babe from outside too much, you as wife, wetin you go do? No, wait, we go. No worry, thank you. Where Leave am. No, we go. Thank you very much. All right. Don come on, I make I ask this question. So first off, the question I go ask you be say, when we begin discuss this infidelity issue, the matter go be wetin be the trust ratio wey dey the relationship. Because if your husband na person wey dey entertainment, whether you pray say make people no see am, or you pray say make people see am, people go see am. By fire, by force. And if dem see am, no be only man dey see am, na woman dey see am. And this infidelity answer question of No be only woman no be today topic o. Yes, now we don do. You know say we don already talk this thing. They do say we go talk infidelity, but no be Anyway, Lillian from Port Harcourt, good evening. Lillian. Lillian, no. Lillian. Call us back. Okay. Continue, Pastor. Yeah, so the young lady, na that's how you go deal with that kind one. When una come dey 2 days, you go go back, you go go where you dey. But na the man job to dey create opportunities to put you, yes, to put you in a good light. Maybe something happen and then one opportunity open for you and everybody dey happy. You say, "Mommy, you no go understand that they tell you." Say na Chichi make call o. Say na this girl wey I say be devil. Na him dey do all these things. And e not necessarily got to be the truth. See, you just need to convince them say that thing wey dem get for mind no be wetin e be. Because until that perception, no perception na reality. So maybe they just say those kind people too dey do jazz. But you say, "Mommy, but Christians or people wey dey fear God dey that thing." So how you wan take justify? And this girl no grow up for that setup. We meet for town, we don come. But I need to prove to una. I no go follow una quarrel. But I go just make we live this next 6 months, 1 year. Make una dey watch how my life dey be. One, as you go, when you go, you go land well, look sharp. When dem talk like this, you say, "Mommy, no worry." Say make I no marry Chichi. I no know how I go be like this if no be Chichi. Don, good evening. Yeah, good evening. How you doing, my brother? I'm okay. Now, which question you get to ask us today? Yeah. I don die. Hey, wait. Hello, Don. Yeah. We dey hear you. Yeah. Make it. What I only want to commend you people. Okay. You people are trying very hard. Thank you, sir. You are trying because it's not easy. Thank you. At least putting smile in the people's face. Yeah. It's not easy. Thank you. God will enable you. Amen. Amen. You walk without relenting. Amen, Oga Don. Well done, eh? Thank you. Thank you very much. Thank you. Yeah. All right, from Zaria, good evening. CY from Zaria, good evening. CY? Hello? Yeah, CY, good evening. Pa, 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 ask your question. Ask Pastor your question. Yeah, I only call to appreciate what Pastor is doing. Oh, okay. Thank you. Thank you, CY. You may do, I say, well done, more grace to everyone. God bless you all, CY. Thank you. Thank you. Amen, Have a nice weekend. Thank you very much. I'm greeting, I'm greeting. All right. Amen. Thank you. Good night. Oh. Good night. Pastor, continue. All right. So, Paul, you don hear wetin Pastor tell you now. I don't know whether you still want add wetin you want. No, no, no. We don. We answer though. We don. We don. Yes, we don answer. Though, another topic of another day. But okay. But so, Paul, na so. E go take small time, but you go work on am. See, relationship. Yeah, see, relationship no be. Relationship na part of your life. You know say you dey brush every day. You know, you dey wear clothes every day, dey use deodorant every day. Why you no wan work on your relationship every day? Why you go just assume say because you don get the relationship, you no go service am, you no go fuel am? So this relationship matter. So if na only boy, make we just end with if na only boy. Yes. If na only boy. If na only boy and her mama and him papa no try. You know say na 12 una go share that man. Because if him papa no try, and na the only boy, na the mama husband. Hey. Easy. Yatago. So the share wey I dey talk, make I explain o. No be say we dey share am. You go marry, you go go house. But wife, understand say before he be your husband, he don be him mama husband, pet, you know. So you go help am, make e no be like say him dey share him time. Sometimes if he need to see am and he never too dey around you, make two of una go see the mama together. So that you dey support, say, look, you need to look after your mom because Popsi no too try. But if you leave am, make e be like say, because you go begin struggle. Yes. You know, you go begin, you know, if you dey with your mama, they think say he never too get time for you. You know, if you dey with you, you go dey think say he never too get time for your mama. But na you wey dey very, na you be queen now. So na you go take care of queen mother. Eh? No queen mother and queen, na two different, the game different. So na you be queen. So na you go help the king take care of the queen mother. So small, small things. Maybe once a year, by yourself, you go just leave am, go meet him mama by yourself. Stay with am for like Stay 2, 3 days, repaint the house, change the curtains. Just say, "Mommy, look, nothing dey happen. Look, you've not lost, see, you've not lost, you've not lost your son. You have just gotten a son that has a queen." Say this life, say na we and you. You are not alone. Jesus, mommy, mommy, find one weekend. Just come out now, make we play small. We go just leave this man for house. Me and you go. I go show you one place. We go go spa. We go just go play. We go laugh. Eh, mommy. Nothing. Mommy, you never lose anything. No. As I dey here so. And wetin you dey do be say you just dey reinforce her, say she never no battle. So when she come, say, I say she come now. Sometimes, if you see as the thing dey, na you go rub him belle. Say, go see mommy. No let this one spoil wetin we dey do. Tomorrow morning, go see mommy. And as he gree so, say, I will tell her that you're coming. As he gree so, leave and make he text mommy. Say, mommy, he's coming. Tomorrow morning, he will come and see you. And from on his way to the office, he go come see you. You dey tell queen mother, say you get him back. Gang, gang. You know, he say, I tell that boy, he say, no worry, he dey come. No be, are we not women? Is he not our man? I don't know. Mama, leave this. Mama, leave matter. Pastor, yeah, you go school for this thing wey you talk. Like, flesh and blood cannot reveal this thing to you. Anyway, na for here now we go gbab break for today. Na for here now we go gbab break for today. Only son. Na nice place. Na nice place to pause am. Na nice place to pause the matter. Hey, we go continue. Don't worry. He's our man. We go continue. Easy. We go continue next week Friday on top the matter. Momsy, easy, momsy. Mommy, don't worry. He's our man. He's our man. Na we get am. On top this matter of wives and mother-in-law, part three. In fact, part three. Yes. And now we come back next week, still on the politics matter, still on the matter of say, okay, only son, when we get, when we say na all boys, all girls, we go still get to that part next week. We go discuss am well, well. If we give you, if possible, we go bring people wey be say get experience for this matter. People wey don experience this thing for mother-in-law with mother-in-law, make dem come give us their own story. Anyway, double twale to all of una wey call us. Those wey no fit take una call, make una no vex. And those wey dey Germany, Canada, we dey work on the technical team, our internet, so that you go fit dey hear the sound. But una fit go YouTube, go find Night Show. Just look for YouTube, go www.youtube.com, find Wazobia Television, find W Night Show, and then you go catch your favorite episode. You go, in fact, if you go, as Katim take talk now, go YouTube, type Wazobia TV Night Show. You go see all, all Pastor Iyayi, all Pastor Iyayi, this thing, you go see, and then the other one sef, you go see am. Just watch and enjoy yourself. Till Friday, till Monday, una bye bye, and then till Friday we go come again with Pastor Iyayi. Me, I no fit wait for Friday. Easy bit, una good night.